Belakan hambai media person sono tini oro je pandang na teman kebo no jotono saiman basa ba saimia kebang borton sini te bahan lukuro bisio waini sini je singhasan ni de dugar phiogi rejago kaisa angke basunti puja ni dosomi upru tai normal durga puja ni dosomi upru ni sini je singhasan kawo agiwo mahabharat ni jorawo raja Yudhishthir Sintipurani bubagara no abo kaisa boni juddo chuba upru bini chuba mungna hamjagini bo gib rohormani omo je puru sini bubagara rokno rajyo bisek khlaiba raja songo apuru waisa asuk jago oro tei tabukni je durga puja puru phiyok jago bisio waini phiyok jago go je singhason khabo ni mayang bua bai sanamjak o singhason umor ongya hapano 7-8 hajar bosor ni kesam obo te kebang lukurok takuno sia tongkona nuya tongkona ang borno koinai je omonorok bisiburum no je dosmi purno phainai bimano waini salamir jago bono fungo waisa sarigo waisa te kaisa kok sini barat haktor omon kaisa te kaisa omo simunu je salamir jangmon abongkha nin je purun CM hindi governor president hindi prime minister hindi borno salthangni sigang bono salamiru phiaba sini bubagara simino o je la singason bo simino salthangmon yagolo salami mano omo kobang ku borno saimia tongo omo saimani dorkar saimani nango tai tei srapu to hangkana noro nugnai oro sini probu bari tai sini durga bari ni osani mutai oro phai এখন ka phainai tai bubagara nairek rohornai tai bisibru no obo agi raja tongfruni simino raja mol tongfruni simino obo oro to bujago tai oro kare oino khlaw kare oinai bono bishojo dimia obong kaisa sing lai buma hanbagi nang kabang mulukura tabon nor bisiti je o mang sini channel nai tone robor nugnai tai sinai tai next year rogo phainai nor nai